warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Andi Sahrul, kelas 2B di 3 keperawatan Poltekkes Kemenkes Makassar. Hari ini saya akan melakukan teknik nafas dalam dan juga teknik batu efektif. Selamat menyaksikan. Adapun alat dan bahan yaitu handuk kecil, perlak, handscoon, pouch putum. Assalamualaikum Ibu. Dengan Ibu Jum. Bagaimana keadaan hari ini, Bu? Oh iya Bu, baik. Perkenalkan Bu, nama saya Andi Sahrul, saya mahasiswa keperawatan Poltekkes Kemenkes Makassar. Hari ini Bu saya yang berjadwal dari jam 8 sampai jam 1 siang Bu. Jadi tujuannya saya hari ini Bu, saya akan mengajarkan Ibu tentang teknik nafas dalam dan juga teknik batu efektif. Tujuannya Bu agar Ibu bisa bernafas secara normal dan juga sekretnya Ibu bisa keluar. Waktunya Bu kurang lebih 5-10 menit. Apakah Ibu bersedia? Baik Bu, saya akan siapkan dulu alat-alatnya ya Bu. Tapi Ibu, apakah Ibu bisa duduk? Iya, bisa. Iya. Ya, baik Bu, saya akan mengajarkan Ibu cara teknik nafas dalam dan juga teknik batu efektif. Jadi Bu, yang pertama itu Bu, teknik nafas dalam yaitu Ibu tarik nafas, terus keluarkan dari mulut. Tarik nafas lagi, keluarkan dari mulut. Terus yang ketiga Bu, tentang teknik batu efektif, yaitu tarik nafas, terus Ibu batukan. Dan pas dibatukan Bu, Ibu keluarkan sekretnya Ibu. Bisa Bu? Iya. Baik Bu, kita mulai ya Bu. Iya. Kita pasang dulu ini Bu ya, handuk kecilnya. Tarik ya Bu. Dan juga kita pasang perlak di paha. Ini ya Bu. Baiklah Bu, pertama itu Ibu tarik nafas, keluarkan dari mulut. Tarik nafas, keluarkan dari mulut. Tarik nafas, batukan Ibu. Baik ya Bu, saya bersihkan dulu nih, tabe. Iya. Jadi bagaimana perasaan kamu setelah dilakukan tadi teknik nafas dalam dan juga batu efektif? Lebih baik dari sebelumnya. Oh iya Bu. Baik Bu, terima kasih atas kerjasamanya. Saya akan kembali ke nurse station. Jika Ibu ada sesuatu, bisa panggil kami di nurse station. Terima kasih Bu. Assalamualaikum. Salam. Itulah tadi teknik nafas dalam dan juga teknik batu efektif. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.